Не пайда күрсінгеннен өкінгеннен. Не пайда дәтке қуат бекінгеннен. Алайда емханада көз жұмғаннан жақсы еді ғой майданнан өтінділген. Құрбан қып жастығымда жас құмырда, жанымда аямаған жауларымнан ала жатыр едім ғой жастығымда. Өкінбеймін, мұңаймай өксімеймін. Өмірім осылай ақ өтші мейлім. Алайда аласапыран тіршіліктің алдында күресе алмай тексірейдім. Күнін көріп жүргем жоқ жетім қылдым. Бірақ та не бітірдім, не тындырдым. Шөп жинаған ініне суырдайын, әйтеуір тіршілікке бетім бұрдым. Қарасаз, қарашалғын өлеңді өстім. Жыр жазсам саған халқым елеңдестім. Өлсе өлер Мұқағали Мақатаев, алайда өлтіре алмас өлеңді ешкім.